Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ deg Sidi Ḥend Waɛli, taddart At Mizar, taddart d tamecṭuḥt. Wagi d amezwaru n taddart, Sidi Musa, iṛḥem Ṛebbi, d jeddi-nneɣ. Wagi d tameqbert n Sidi Musa. Dagi ttṣeddiqen, ttruḥun-d ar dagi, ttṣeddiqen-d, ttẓurun. Kul yiwen amek yettwali tilufa. Taddart-agi llan deg-s xemsa iderma. At Muḥend, At Ɛli, At Ḥend, At Wadda, At Lḥar Ufella, At Ṭaha. C'est un village de 600 habitants à peu près. 600 lɛibad à peu près. La majorité ttɛicen berra, berra taddart. Enfin, la majorité, ma ad d-iniɣ, aṭas i yeffɣen.